Non malom arvi kejang chimit mepin ajok West Karbi Anglong arlo lang kanglumdun ajok rat kesung nang. Hithi arui sose arvi kejang chimit mepin ajok Nijang Karbi Anglong arlo Hathimora Chongkan arong lapen kaprek kaprek arong along ta lang kethe pen hem tovar school ahem lang kanglum pen ahavar arat atum kesung kachetong nangpiklo. Lasonsi Hathimora arong along te ke-ongdung ahemtun lang kanglumdun dopiklo. Lapen Rongkhang keparlo Binghoi LP School along ta lang iponetlo. Lasi Hathimora along penang an ahemtun atum lang kanglum ajok kedo kethakji aphan sitame kesung anchot ta kali. Anesan kecholongji aphan ta kachetun kachodang athai kave pen chenglok. Sang han kadure akesung ta chechak nanglo. Lapen hem kepangring amarat maring an sitame tovarpi alongsi kokpon nang-etlo. Lasi non havar arat atum akeduk akesung alamthe aputhak langpon sinang. Dongkamukam pen Pherangke Humson Bey report, Karbi Daily News. হৈছিলে যে এইটো দলং বনাব লাগিছিলে। এতিয়া ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈকে যদি দলং যেন বনাই দিলে যেন অলপ সুবিধা হ'লে হয়, পানী সেইখিনি চব ক্লিয়াৰ কৰি যাব পাৰিলেহেঁতেন। তেতিয়া সকলোৱে তাৰমানে ঘৰটো সোমাই যায় আৰু ঘৰত ডুবি যায়। তেতিয়া খোৱা বোৱাত সিপাৰ সিপাৰ পাৰ কৰিবৰ কাৰণে সেইখিনি মানুহ সেইখিনি যাব নোৱাৰে, ইয়াৰ মানুহ সেইখিনি আহিব নোৱাৰে। তেতিয়া আমালোকে সেইখিনি অলপ সুবিধা আছে। যেতিয়া আমাৰ সেইখিনি চাইডৰ জেগাবিলাক যেতিয়া চৌহান হৈ গ'লে তেতিয়া আমি ডংকালৈকে যাওঁ, যাব পাৰি। কিন্তু ইয়াত সেইফালে পাৰ হ'ব নোৱাৰে, সেইফালেও যাব নোৱাৰে। এনেকুৱা চিষ্টেমত বহি আছোঁ আমাৰ ৰাইজ। West Karbi Anglong arlo lang kethe pen lang kanglum ahemtun atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM kapingkhat ateng pen sang han kerondam. Patumi Nijang Karbi Anglong arlo Bithung Rengthama avaikang arlo Hathimora Chongkan ajo lang kethe pen lang kanglumet ajok rat atum kedo kethak kesung nang dopiklo. Lang kanglumet ajok rat atum akesung theklongsi Doctor Tuliram Ronghang amethang jongjung akhiadat pen West Karbi Anglong District BJP Vice President atum aphan kepingkhat pon ateng pensi West Karbi Anglong District Vice President atum ta sang hari damsi patumi arni kangsam porphai hini apor malom lang kethe pen kesung kephodun ahemtun atum aphan sang, dali, ingti, jangthu haihui ronponlo. Kadokave pen suri phli ahemtun atum ke West Karbi Anglong arlo lang kethe pen ajok kesung chetong nanglo. Dongkamukam pen Pherangke Humson Bey report, Karbi Daily News. মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই এইকেইদিন তেখেত আহিব পৰা নাই, নিৰ্বাচনৰ যিটো ঘোষণা কৰাৰ কাৰণে তেখেতে ব্যস্ততাৰ মাজত থাকিবলগীয়া হৈছে। সেইকাৰণে আমি কাৰ্যকৰ্তাসকলক দায়িত্ব দিছে যে আমাৰ বানপীড়িত অঞ্চলত যিমানখিনি আছে আপোনালোকে গৈ 10 কেজি চাউল আৰু 1 কেজিকৈ দালি আৰু নিমখ, তাৰ লগতে খোৱা মিঠাতেল, সেইবিলাক বিতৰণ কৰিবলৈ আমাক পঠিয়াইছে। সেইকাৰণে আজি ইয়াত আমি বিতৰণটো কৰিম। সেইটো Borjan constituency kaparlo Hidipi ahavar arat pen atum press meet amei kepadopon. Patumi arni niphai kre-throk arni Borjan constituency kaparlo Hidipi arat atum pen press meet mate pherangke amei kangnipon. Labangso press meet kangnipon lake Hidipi ahavar along kedo Karbi solangdo arat atum non kevangji MAC kilik apharman Hidipi arat atum Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningridun lake. Borjan constituency apharman non kevangji MAC kilik along Borjan constituency pen ticket kehang abang dolo. Bonsitame Borjan ahavar aphan ke non aphong ta Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung aphansi puthot MAC kilik aticket piponvek nangji pusi pini Hidipi arat atum jasemet Tuliram Ronghang aphan kachiningripon. Rong arat atum lapen kethe kiding mate social worker atum pen chingrumsi press meet chophapon padolo. Labangso press meet along sitame Longki Timung labangso ahavar kedo arat aphan lapen ason ason development ahin lapen lo charli osomar aphan sitame mesen avarsai piponlo pusi pherangke atum aphan pachinidun. Labangso development along lake open stage, kedam tovar lapen waiting shed haihui sitame netum longponlo puta pherangke amei along Hidipi arat atum ningjepon. Hidipi pen Wilson Bey reports, Karbi Daily News. Timung aphan jongsi ticket piponveklo pen, pipon-etlo pulo tangte ke-ai ta ke-ailo. Lapen alangliphan aning chingsam ning chethe atum rong arat non puta thirthip pensi dukluk klaklang, lapen thirthip pensi dovek. Lapen alangliphan aning chingsam atum Congress pen sitame vang, penang an arat vanglo, APHLC pen ta vanglo, lapen kedamtang date 13 arni sitame Bokajan Sport Complex along tame penang an Karbi dak Borjan havar atum a, netum a Karbi atum an sitame join unlo, Karbi det lapu kalilo, Parok, Kosari lapen Nepali atum an tame join unlo. Lasi kevanglang tame Speaker Sir Longki Timung jongsi Ticket chelongloklo pulo tangte vangthuilang pusi nelitum aphan birta nangpale lapen nangchingkibom, la nelitum neli ahin social worker hoi pen, mane nelitum rong arat hoi pen pini kachingrum abangke Longki Timung aphan jongsi ticket pilote hai ta hai vekpo pen kehaiheji athai ave. Lasi tovar ban anat kedam abangke thirthip. Lapen tovar kimi pulote JCB pen longle po-ot tame, kedun tame longle duvokpo, jangluji ili gari motor le dam tame katora do lasi abarim ke abarim ai, lasi la alangli tame, alangli along kacherapdun abangsi nelitum abangke meji chokji pu mathasi laphansi ticket pipon nangpo pusi chonrilo. Longki Timung pahai nang ma? Longki Timung pahai nang ma? Longki Sipili kahut along ticket kipiponji aphan sir Longki Timung aphansi ticket pivek nangpo pusi nelitum chonrilo. Angtan pen kevang aphansi election kapahai kapathur ponji aphansi nangkejok ponji pu do. Borjan ahavar arat atum ke itum chedon thekthe. Athe hem rit chokimji pulo tangte amethang abidi bathung pen danglok, amethang voter ID lapen amethang choklem chodam amu itum theklongvek nangji. Sitame alang majok le vang sitame angtan pen kevang aphan ke itum proyekthe. Pen jasemet BJP kachari asong aphan pachini kangtung ke non kikhibom Speaker Sir Longki Timung aphansi ticket piponvek nangji pusi nelitum choningrilo lapen Doctor Tuliram Ronghang aphan tame choningrilo pipo. Longki Timung aphan kosonsi ke-support nangkok ma pulo tangte alangli nelitum lapen kedamtang holo sitame development aputhak tame penang nangpilo, ring well pen chenglok, open stage, community hall pen chenglok, ICDS ahem lapen football field lo, field development lo, kadokave sitame alangli nelitum havar Borjan arat aphan alongtin tame kipi pachetang. Lasi okor nelitum arong chot pu kali, lapen arong kaprek kaprek sitame kipipon pachingbarpon, lasi ano kaprek nangtoiji pu abangke nelitum Borjan arat lapen Borjan asor abangke kroi thekthe. Kapili alangroi lang kethe kilikpik ajok habit ingnar kejang pen apran kedamnang. Patumi arni phai 16 arni anerlo chitim por phai 12 apor malom Kapili alangroi lang kethe kilikpik ajok habit ingnar kejang pen apran kedamnang. Non malom arvi kejang kilikpik ajok habit haram anta lang kethe pen ajoksi lang inglum dam-etsi plengchenlo. Labangso lang kethe pen kejokji aphan pusi habit ajok kedo marat api atum ta katrit tilo. Bonsita ejon habit ingnar lake tovar kamanghudun ajok Kopili alangroi alongsi jangplunglo. Lapuson ahut hadak ahavar arat atum habit ingnar lang kejang pen kapajokdunji aphan bor-idunlo. Bonta lang kethe kilikpik ajok rapdun un-edetsi ingnar lang kejang pen apran damnangkoklo. Kheroni pen Tenzing report, Karbi Daily News. Langmet arong along patumi pherangke abitung atum chelangsi chainong kepon kanghuver abangphu atum aphan nepdunsi West Karbi Anglong Hamren Police Station along ansi hodai damkoklo. West Karbi Anglong Hamren kaparlo Langmet arong along patumi pherangke abitung atum chelangsi chainong kepon kanghuver abangphu atum aphan nepdunsi West Karbi Anglong Hamren Police Station along ansi hodai damkoklo. Alanglitum non amat ke Hamren athana mate police station alongsi dolo. Pherangke atum karjupon kapachinipon ke inut abang amen Kangbura Inghi Umpaveng asor lapen Bisnu Teron lake ningkan 11 a-oso lapen nonsi ingdeng phli lo kacharlibom a-oso lang. Bonta Bisnu Teron aphan inut Kante pu Nepali amonit abang kachongthui kachorai pen ajoksi chainong kanghu kanghi asai mate chainong supply asaisi paklengpontoi. Bisnu Teron ta Nepali Kante ketoi kapingkhat ateng pensi Umpaveng pen Longjaban chainong supply asai choklemdunbomsi vangbomlo. Nepali Kante abang Bisnu Teron aphan Nepali Kante tangka kipi lake arnisi along 600 atangka piponlo. Lata katebok her ajak kali. Umpaveng pen Longjama dak an kahelo ajak akeng pensi chainong supply dunnangji. Nepali Kante inut arta kijumhek a-oso aphan lapuson sai kachotoipon ke chokchepik khangjanglo. Tangte non pherangke atum pen karjupon alamthe le langpon-iktha. Hamren pen Bidaram Engleng, Karbi Daily News. Bisnu, akur de? Teron. Nang arta ko-an ha? Nang school dun ma dunde? Dun. Apo class an lo? Class 4 na lo dun eh? Malo nangphan. Ante nangphan ke kaike da chainong supply long lok sina thek long long. Malo nangphan nangkarni ni. Malo nangkarni ke? Nangmethang ning hangsi dundun. Ko-an nangphan hajira nangpi ke? Longjap pen ko-an lo? Dak-an 600. Arnisi he? Nang arta ko-an ha? Ningkan 11. Ha longjap pen ha ko-an van van? Arnivang ta van di nangtum? Ha? Te nang thek nong ver kan, te nang hapu kedam dam hore. Malo nangphan la chainong ponnon poisa nangpipo pu nangpu ke? Kante ma. Kante. Akur abang neli chinine dalomthe Kante pusi bang hangpetlo mati. Si Kante pulo. Konat pen lo kevan eh? Longjap pen. Latum arnivang ta van ma? Arnivang mane neli ke van, van batai thom velang van do. Batai thom velang di. Nangliphan ko-an nangpi ya? 300 thom ve. Arnisi hajira 300. Kecho kejo nang lage. Ha longjap pen lo van nangli van nang. Kali. Konat an pen lo? Cheret. Cheret pen dak. Nangmen. Konat an lo papar dun nangpo ke? Dak an lo. Dak an papar dun nangpo? Pare la ane kechok lo. Ko-an men lo? Ningkan ko-an la? Ningkan mane ningkan ke avelang. Ningkan ke avelang. Ye dak local alongsi chelong keklem he. Umpaveng. Umpaveng. Mari deng lo pu yami ke? Living along pidang. Living akur eh? Akur te chinine. Akur chinine. Buji ke buji la hai sir. Ante pala. Itum hajira lo klembom, thonbom mo pulo thonbom lo hai. Ante nang pupe ne, no jok aphan ta pupe. Thana along ko-an nangpi ke? Ha? Thana along ko-an nangpi ke? Pipe, pipe. Pong hatum puke, 10,000 puke. Kali pipe ne pipe. Hamren thana. Baithalangso thana ta pipe. Latum pipe. Chithi rui nangtum suri ke ke puke thana. Puke. Weekly puke. Pipe ne. Pipe lam te hala dak ke thana sorvang lo anpar ke nangtum suri ke pipe ne, chelong ma chelong pulo ne, chelong pangreng mal pulo. Thana atum ta vanglo hai. Alang mete. Thana atum vanglo ma chelong pulo ne chelong. Le pangreng ma pulo, pangreng pu. Para pupe de damlo. Kagos do ma nang va? Kagos do. Ante hala insurance do ma? Insurance ke ave. Umcheret pen dak an thonpo pulo latum thonbomlo hai. Hajira netum pibomlo. Longjap pen ladak Langmet an la-an akai lo ningkan 11 oso non school dunvoi oso aphan pika mogar ne pon nangji ke ante. Hala aphan ne toite. Pini he akethe the monit si toilo, halatum adha deng pen halatum aphan si toi.